Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab ntau uas hmo no kuv tau qee lub sij hawm rov qab los ntsib peb nyob rau saum fuab saum cua dua ib zaug ntxiv. Mas yog li ntawd hnub no kuv los coj peb kawm txog zaj peb uas yog mus hais tshoob hais nyab, mas yog phoo kev cai no nyob rau zaj peb ua ke txuas ntxiv rau lub sij hawm no. Mas kuv los coj peb kawm txog nyob rau nqe ob mus. Zaj peb no nqe ib ces yog hais txog tej nyuag qaib uas peb nqa mus thiab peb mus txhab xo seb zoo li cas no ces tej nyuag ntawd xwb ces peb sawv daws yeej paub txhij paub txhua lawm. Tab sis peb yuav los mus kawm txog nqe ob seb thaum yus yuav nqis tsev mus hais ntawd yus yuav hais li cas no ne yom. Mas yog li ntawd peb tig los kawm thiab mloog ua ke rau lub sij hawm no tau. Thaum yuav txog lub sij hawm uas niam txiv teem cia lawm, tus mej koob thiab cov uas mus hais tshoob ntawd mus rau hauv niam txiv tsev thiab thov niam txiv cuab yeej ua zaub. Ceeb toom pluag mov no tsuas yog ua los ua chaw tham lug hloov kab yeeb chaw, tsis tau txhais hais tias tua qaib ces yuav tseev kom tau nyab xwb. Thaum thov tau niam txiv cuab yeej ua zaub, lawv tug kwv tij uas nrog mus ntawd ua zaub, tug mej koob yuav tau nug niam txiv li no. Nco qab ntsoov, peb tug kwv tij uas peb yuav mus nrog mej koob thiab nrog yus tus tub mus ntawd nco qab ntsoov na yom. Thaum zaj ib thiab zaj ob kuv twb qhia rau nej tias yuav yuav tus kwv tij mus ua zaub ua mov thiab mus leeg lug no yom. Ces thaum ntawd ces tus mej koob yuav mus nug niam txiv nrog niam txiv tham, tab sis nco qab ntsoov koj yog tus kwv tij lawm koj yuav tsum tau mus, yog thaum tus mej koob ntawd mus thov tau niam txiv li cuab yeej los ua zaub lossis los tua qaib lawm no ces koj yuav tsum tau mus nrog ob tug vauv ua, ho tus mej koob mam li los nug niam txiv li no no yom. Mas nco qab ntsoov peb yog tus kwv tij, peb mus txog peb yuav tsum yog tus, peb tej hauj lwm ces yog qhov ntawd xwb, peb tsis muaj dab tsi ntau li. Peb qhov hauj lwm ces yog peb mus ces peb mus pab ua me ntsis hauj lwm os. Thaum uas nqis tsev hais lawm muaj lug dab tsi no los peb sawv daws yug li mam mus lav thiab mus ntseg xwb yog. Mas zaj peb no ntau zog ces txawm yog ntev thiab luv los nej ua siab mloog thaum pib no mus kom txog thaum xaus seb yuav zoo li cas no ne yom. Mas mloog zoo zoo na, tus mej koob hais li no na yom: Hais rau koj ua niam ua txiv, luag hais tias tij yug yuav kwv quas, kwv yug yuav tij txawj. Saib koj ua niam ua txiv, tshuav niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, thiab tshuav kwv tij txheeb ze nyob qhov twg xav caw tuaj nrog peb nug tub nug ntxhais no thov koj qhia rau peb, peb ho paub mus caw tuaj no yom. Yog li ntawd thov txim ntau ib tsoom niam txiv, txawm yog hais tias kuv yuav hais tau tej qhov tsis tshua yog los hais kho mus kho los los thov nej zam lub txim rau kuv thiab yom. Mas nco qab ntsoov hais rau niam txiv mas nqe thib peb no nyob hauv qab no na, yog sis nqe thib plaub nyob hauv qab no mas nws yuav hais li no na, mloog zoo zoo. Ceeb toom thaum ntawd feem uas hu kwv tij tuaj raws li nqe saum no, xav kom niam txiv yog tus txib neeg mus hu, rau qhov cov uas tuaj hais tshoob ntawd lawv nyob ib qho tuaj, luag yuav tsis paub yug tej txheeb ze tias lawv nyob qhov twg thiab hu li cas. Nco qab ntsoov na, feem no yog hais rau peb cov uas yog niam yog txiv uas peb muaj tus ntxhais ntawd, txawm yog tus mej koob yuav hais li ntawd rau koj ua niam ua txiv hais tias qhia rau lawv, lawv mus hu los koj tias txhob txhawj, tej ntawd cia kuv mam txib neeg mus hu. Koj txhob tias cia lawv hais li ntawd ces koj yuav cia li muab kiag rau lawv mus hu na, vim lawv nyob lawv ib qho tuaj, txawm yog tias nyob ua zej ua zog los vim li luag hais lub neej ua qhua ces kws ua qhua tiag tiag, ces tsis tas tsim nyog koj yuav mus kom lawv mus hu thiab. Qhov ntawd koj twb tsum txib neeg mus hu, nco qab ntsoov peb muaj txhia ces yeej paub paub lawm, tab sis muaj txhia mas nws kuj tsis tau paub thiab yom. Mas yog li ntawd feem no no ces nco qab ntsoov tias yog niam txiv li hauj lwm, tsis yog mej koob li hauj lwm na yom. Mas yog li ntawd peb yog niam yog txiv peb tsum saib taug cov uas tuaj hais tshoob hais nyab thiab. Mas yog li ntawd peb yuav, thaum uas caw tau kwv tij tuaj tag na, koj yog niam yog txiv koj mus caw tau kwv tij tuaj tag saib mej koob yuav hais li cas pib li cas no ces thaum ntawd nyob ntawm mej koob xwb no yom. Peb nyeem ua ke txuas ntxiv nyob rau ntawm nqe no thiab. kab taub hau ntawv loj na mas nws hais tias pib ntsawj tshoob no. Thaum no mas yog koj yog tus meej koob mas koj yuav pib hais cov lus no na yog: Thaum uas caw tau kwv tij tuaj txhij thiab ua tau zaub mov siav lawm, tus meej koob yuav tau thov niam txiv ib lub rooj thiab rau txhua yam kom tiav rau saum rooj. Caw niam txiv los rau saum rooj ua ntej, thiab caw niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, thiab cov kwv tij uas tuaj ntawd nce tsum. Thaum haus dej thiab noj ntxuag ib pliag li ob lwm lawm tus meej koob pib hais cov lus no. Nco qab ntsoov na, koj yog tus meej koob tsis tes tias yog hais tias tsuav yog koj ua tau zaub lossis ua tau nqaij siav lawm koj nce kiag tsum koj yuav cia mus hais kiag tham txog kiag tej niag nyab lossis hais txog nug tej me tub me ntxhais no tsis tau na. Nco qab ntsoov peb sawv daws peb muaj ntau ntau tug peb mus hais tshoob hais nyab txawv lwm teb chaws ces peb kuj paub tab sis muaj ntau tug yeej tsis paub thiab. Mas twb tsis paub tias yuav pib li cas mas nco qab ntsoov tias nej xav kom nej paub no ces nej mloog kom tag kuv cov video uas kuv ua tuaj qhia rau nej no. Mas yog li ntawd koj yog tus meej koob koj yuav tsum tau caw niam txiv haus dej xws li yuav tsum laub li yog ob lwm thiab noj ntxuag haus li ob lwm dej dhau mus lawm yav tod. Mas koj li rov qab laub zaum thib peb uas yog zaum niam nug txiv lossis nug tub nug ntxhais li cas los xij peem. Tab sis nco qab ntsoov tias thaum ntawd koj haus peb lwm, zaum lwm thib peb ntawd koj mam hais no mas nco ntsoov nug zoo zoo saib nws hais li cas na. Hais rau nej ua niam ua txiv thiab ib tsoom kwv tij luag hais tias, poj ua cia yawm ua tseg, muaj tub yuav muaj nyab, muaj ntxhais yuav qua. Peb coj yawg no, peb coj yawg tseem nej nyiam coj tus tub zoo li cas thiab tus tswv cuab kom nej coj tus tub ntawd mus zoo li cas thiab tus tswv cuab ntawd npe hu li cas no nej hais kiag tus tswv cuab ntawd lub npe thiab tus tub ntawd lub npe rau niam thiab txiv tog tom ub tau paub no yog. Yawg tus tub tuaj nrog koj ua niam ua txiv tis ntsuab tis ze, xav yuav koj ua niam ua txiv tus ntxhais uas hu li cas los xij peem hais nej, koj yog tus mej koob koj tsum tau hais kiag tus ntxhais ntawd lub npe rau ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom niam hlob txiv hlob lossis niam ntxawm txiv ntxawm lawv tau hnov na yog. Peb tsis paub thiab yog li ntawd xav thov neb ua niam ua txiv thiab nrog rau ib tsoom niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm thiab ib tsoom kwv tij sawv daws saib puas tau muaj muam phauj txiv dab laug tuaj cuam tshuam qhaib lawm. Nco qab ntsoov peb yog tus mej koob peb yuav tau hais nug li no. Tab sis ziag no peb ntseeg Vajtswv lawm ces tsis muaj qhov uas muam phauj thiab txiv dab laug yuav tuaj qhaib lawm thiab. Ziag no nom tswv txoj kev cai los kuj tswv ntsuj kawg nkaus tsis pub kom muam li tub mus yuav dab laug li ntxhais lossis dab laug li ntxhais ho los yuav muam li tub lawm. Nco qab ntsoov tias tab sis txog txoj kev txoj cai lam nug li ntawd xwb, yeej tsis txhaum. Nug zoo zoo saib niam txiv teb cas ne. Yog lawv teb hais tias tsis muaj dab laug yawm yij tuaj qhaib ces yug pib hais ntag no. Nco qab ntsoov no yog lawv teb tias tsis muaj ces yug pib hais no, pib hais li no, hais rau niam txiv thiab ib tsoom kwv tij thiab niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm thiab ib tsoom kwv txwj laug neeg, peb tsis pom qab yuav muaj zog qhov twg, txheeb khom vam khom niam txiv thiab ib tsoom kwv tij sawv daws nrog ntxig nug rau tub rau ntxhais. Peb tuaj ces peb xav kom tau ntsuab tau ze xwb lauj no yog. Thaum ntawd mas koj yog tus mej koob mas koj yuav tsum tau hais kiag cov lus no na yog. Yog koj tsis tau paub ces koj noog kom ob peb lwm ob peb lwm kom koj thiaj paub zoo zoo thiab hais li cas no yog. Mas yog li ntawd, tsuas ntxiv hauv qab no thiab na. Thaum ntawd niam txiv teb rau qhuav tus mej koob li no, zoo siab heev tiam sis niam txiv tub ntxhais ces hlob cev tsis hlob siab, ib pluag tshai tsis tau noj qhov twg los tseem tog leej niam tes xwb, yuav sawv tsis nyog nej tus ncij tshoob. Qhov no mas yog niam tais thiab yawm txiv teb rau yus, lossis koj yog ib tug niam tus txiv koj yuav tsum tau teb rau qhuav tus mej koob li no. Yog hais tias koj teb tau zoo li no mas zoo kawg nkaus thiab, saib thaum ntawd qhua tus mej koob yuav teb li cas rau koj no ne yom. Nej mloog zoo zoo saib qhua tus mej koob yuav teb li cas na. Thaum ntawd qhua tus mej koob yuav teb rau niam txiv hais tias, zoo kawg uas niam txiv hais li ntawd los yeej yog niam txiv lug. Luag hais tias txhiab puas nyiaj yuav tsis tau niam txiv lo lug. Niam txiv tub niam txiv ntxhais niam txiv hlub niam txiv thiaj li hais. Txawm li ntawd los peb tuaj ces peb xav kom tau, peb xav tau ntsuab tau ze xwb lauj no yog. Thaum ntawd koj yog tus mej koob mas koj yuav tsum teb kiag li no rau niam thiab txiv, niam thiab txiv twb teb nqe saud rau koj lawm ces koj yuav tsum teb kiag nqe hauv qab tsaws ntsam li no na yog. Mloog zoo zoo, thaum koj yuav mus hais tshoob koj mloog tag los mloog dua, kawm tag los kawm dua thiab koj thiaj yuav nco qab tau thiab koj thiaj yuav paub teb rau niam thiab txiv. Nyob tsam thaum ntawd niam txiv teb tuaj ces peb ua wb ua wb ua ces thaum ntawd peb yuav tsis tau nyab no na yog. Thaum ntawd saib niam txiv yuav cia niam txiv nug ntxhais los sis cia lwm tus nug nyob ntawm niam txiv feeb tuaj no yog. Thaum ntawd mas yog nyob ntawm niam txiv, saib niam txiv tias cia niam txiv nug no ces niam txiv mam nug, niam txiv tias niam txiv kom tij laug los sis txiv hlob txiv ntxawm, niam ntxawm li nug no ces nyob ntawm niam txiv feeb tuaj. Thaum ntawd peb yog mej koob peb nyob phab ntsaum peb tsis paub lawm no yog. Thaum ntawd cia saib lawv feeb tuaj saib yog kom leej twg nug ces lawv nug lawv tus ntxhais saib lawv tus ntxhais ho hais li cas no yog. Nco qab ntsoov na, peb mloog txuas ntxiv thiab hais rau qhua tus mej koob li no. Hais rau qhua paub luag hais tias, tub hlob tub ua tub txiv, ntxhais hlob ntxhais ua ntxhais niam, tub ntxhais ces paub cev tsis paub siab. Niam txiv kuj tsis paub cia nug tub nug ntxhais saib tub ntxhais hais li cas no. Thaum ntawd koj yog tus tub, koj yog tus mej koob mas feem no nej lwm qhov mas peb tsis paub tab sis ntawd peb no mas koj pem xeeb yog coj luag tus tub mus lawm mus txog ntawd koj yog thaum luag hais li no tag mas koj yuav tsum tau nug koj tus tub no yog, nug koj tus tub tias yog li koj kom peb tuaj ntawm no tab meeg ne, kom peb tuaj ntawm no, yog li ntawd koj tus tub ntawd yuav hais rau niam thiab txiv tau paub tias koj tus tub ntawd hlub lawv tus ntxhais npaum li cas thiab hais tab meeg rau ib tsoom niam txiv tsoom kwv tij txwj laug neeg. Nco ntsoov na cov me tub hluas, zaj no yog qhia tag nrho rau nej ib tsoom me tub ntxhais hluas huv tib si thiab tsis yog tias hais rau cov mej koob xwb. Ib ntsab yog hais qhia rau mej koob, ib ntsab yog qhia rau niam txiv, ib ntsab yog qhia rau cov tub ntxhais hluas uas nej yuav mus hais nyab thiab nej yuav mus ua vauv no ne yog. Nco qab ntsoov nej yuav tau teb tib lo lus kom khov kho thiab tsim nyog qhov uas nej caw kwv tij tuaj nrog nej mus noog hais nyab rau nej no ne yog. Mas yog li ntawd mloog seb txuas ntxiv hauv qab no seb hais li cas no ne yog. Thaum uas nug ntxhais saib ntxhais hais li cas, ntu no yog ntu uas nug tub nug ntxhais lawm, yog thaum nug li ob peb zaug ntxhais kuj tsis kam lees lus tab meeg sawv daws, ces tog tub tus mej koob yuav tau rov nug tus tub seb tus tub puas hlub tus ntxhais tiag kom nws hais rau sawv daws tau hnov no yog. Thaum ntawd yog koj muaj ib txhia ntxhais mas kuj tawv tawv ua li luag hais kuj tawv tawv ncauj thiab, tej thaum nws kuj yeem yeem lawm tab sis nws tsis kam lees lus kiag li thiab nws xav ua nyuaj nyuaj tab sis mas peb mus hais ntau ces nws kuj tsis ua nyuaj nyuaj heev thiab tab sis mas muaj ib txhia mas nws kuj ua nyuaj nyuaj heev kawg yog nug txog li ib ob teev roob los ib ob xuab moos ntawd los yeej tsis teb lus kiag li na yog. Thaum ntawd koj yog tus mej koob ces koj yuav tsum tau rov qab nug koj tus tub ib lwm seb yog li ntawd neb puas tau cog lus tiag na. Yog tias neb tau cog lus no ces koj rov qab sawv tab meeg hais rau niam thiab txiv seb koj hlub tus ntxhais mus txog txij li twg thiab koj yuav saib tus ntxhais ntawd zoo li cas no ces tus tub yuav tau sawv rov qab mus hais ib lwm kom khov khwb kho rau seb tus ntxhais puas rov qab teb no yog. Nug zoo zoo na yog. Peb nug txuas ntxiv hauv qab no, thaum tus tub hais tag rov nug tus ntxhais seb nws ho xav li cas. Yog nws lees lus lawm kuj zoo, yog nws tsis kam lees li, nws tsis kam li ces tus mej koob ho rov nug tus tub seb ob tug tau cog lus li cas, tus tub ho hais tuaj no. Nco qab ntsoov na yog, yog thaum uas hais ob peb zaug tag ho yog tias nws pheej tsis kam lees lug tias nws yuav hlub thiab nws yuav yuav tiag tiag no ces koj yog tus tub na, thaum kuv yeej paub tseeb hais tias peb ua dua tub hluas dhau los lawm ces peb yeej muaj qhov uas hais tias peb yeej cog lug khov khwb kho thiab peb yeej muaj muab puav pheej ne, yog muab ib qho puav pheej mas peb yeej muaj cov lug pov thawj no thiab peb yeej muaj qhov puav pheej ntawd los ua pov thawj rau peb tog tub tog ntxhais huv tib si. Yog mas yog li ntawd thaum ntawd yog tias hais rau tus ntxhais yog tus ntxhais tsis kam lees lug tsis kam teb kiag li no ces koj tub yog tus tub ces koj yuav tsum tau hais kiag cov lus no thiab hais tias wb tau muab puav pheej, qhov puav pheej nyob ntawm no, nws hais tias nws hlub kuv npaum li no, kuv tias kuv hlub nws npaum li no no ces wb ob leeg wb kuj tau sib cog lus ua ke lawm ces yog li ntawd koj thiaj li yuav hais yeej thiab koj thiaj yuav tau nyab. Mas yog li ntawd zaj no kuj los xaus li no lawm xwb, yog li ntawd thov caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws txhua tus los mloog kom tag zaj no thiab. Kuv tseem yuav qhia txuas ntxiv nyob rau zaj plaub ua ke uas yog hais tias thaum uas tub ntxhais lees lug tag lawm es tau tshoob lawm no ne yog thaum ntawd yuav nrhiav meej koob thiab yuav nrhiav cov neeg uas nyob saum rooj hais lus ntawd. Nco qab ntsoov peb muaj ib txhia ces peb kuj paub lawm tab sis muaj txhia kuj tsis tau paub, thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj nyob rau zaj plaub thiab. Kuv vam tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.